Guys, uba uFavy Chiefs udibana nomuntu otya kangaka. Guys, kudala ukutya singakutyi kungangeni. Si-understandeni singamakhosi uba sideserve ukutya. Khosi Nation, xa ufika ekutyeni, vuthulula yonke into khosi, ungoyiki mntu khosi. Kudala kungangeni ukutya. Kodwa Nedbank Cup iye yasenza sakwazi ukutya today. UNabi uyenzile singamakhosi after 10 years singadli, siyadla today. Dango Nabi. Siyabulela makhosi, siyabulela Nabi ngeNedbank, sizokwazi ukudla kungaka. Khosi Nation, awudibana nokutya, ntshela uzibulala, ungakucenga ukutya. Noma usesifihlweni nobuphi phinda iplate. Awudibana nokutya, destroyer Khosi Nation. Dango.